Tenemos un nuevo bloque de día a día. Te cuento, Franco, que tenemos jurado a nuestro lado. ¿No? Viste que hablamos al comienzo de que, bueno, que fueron llamados para jurados de cine. Lo tenemos ahora como jurados de la cartelera. Muy bien. De cine y jurados también del café para ver cómo... Catadores de café. Catadores de café profesional. Los tenemos ahí. Floja la cartelera. Floja. Empezó floja. Toma un poquito a ver si no te quemás esa lengua larga. Se me da miedo tomar. Si no te quemás la lengua larga esa. ¡Ay, qué rico café! ¡Qué rico! Ah, sí, está rico. Está como suave. No suave. Está cargadito, pero es como... ¿Llegás a notar notas dulces achocolatadas en nariz? Bueno, pasa que... No aún, recién empecé. Está complicado. Ay, el catador ahí. Pero está como mientras muy buscas las notas dulces, ay, por favor, nosotros vamos a hablarles de los avances del cine. Sí. Que ya se estrenan hoy. Porque a todo esto estamos contra reloj. Muy bien. ¿Cómo estuve? Muy bien. ¿Cómo estoy? Estamos fino como lengua de piojo hoy. Póngale un puntito, por favor, para el... Sí, no, estuve bien. Decir, ¿cómo es el nombre del título en inglés? A ver. Retribution, te maté también. Contrarreloj, lo conoce todo el mundo por Contrarreloj. En realidad es un remake de una película española que se realizó en el 2015, que es El Desconocido. En realidad esta es una película que trata del género thriller psicológico, o se puede llamar como también dentro de lo que es el universo de thriller con cierto perfil de intriga y demás. Vamos a tener acción, pero vamos a tener también una situación compleja en lo que vendría a ser la sinopsis de esta película, en donde el padre, que es protagonizado por Matt Turner, él se encuentra en una situación extrema en donde una acción sencilla, diaria, como llevar a tus hijos a la escuela, bueno, recibe una llamada misteriosa de una voz extraña diciéndole que el auto está lleno de explosivos y que si no hace una cierta cantidad de cosas, de pasos que esta persona de cierta manera lo extorsiona a hacer, obviamente su familia, ¿no? Muy bien. Está en riesgo. O sea, va por ahí un tema del perfil. El actor promete, ¿no? Además, es muy de su estilo. Sí, claro. Muy de su estilo. Uno a veces no se lo imagina mucho en otro perfil de películas. Ha hecho igual, alguna ha tenido, pero esto sí es bien la identidad de Liam, ¿no? Perfecto. Así que sí. Ansioso por ver el tráiler. ¿Has visto algo? Te iba a decir. ¿Viste el tráiler o algo? No, bien, pero me llama la atención. Pero las películas de él siempre. Siempre tienen. Y vas la a ver única que me queda personal. sin ver, Non-Stop. Es la única que no vi. Non-Stop, es verdad. No, esa no la vi. Mirá. Pero bueno, puedo hacer una seguidilla. Sin parar, entonces, vamos con el tráiler. Vamos, arriba. Are you gonna answer that? It's not mine. Hello, Matt. Sorry, who is this? There is a bomb under your seat. If you... Do I have your attention? Did I do something to you? You sound so guilty. What do you want? Drive to this location. Honey, something's happened. There's a man who has put a bomb in the car. Under our seats, there are pressure triggers. We can't get out. The car will explode. We're here. Listen very carefully, or I kill you. Open the glove box. Shoot him. Why are you doing this? What have I ever done to you? Dad. His life or yours. Matt, I'm your best friend. You're a murderer now, Matt. You think I'm the bomber? Well, I guess you've had a tough day. I know that you lost a lot of money for your clients who invested in your fund. A lot of people are worried about you. You got everybody's attention, Matt. He is still out there. If you can find him, I will. I'm in control here. No, you're not. You hurt my daughter, son of a bitch. I will kill you. What's it gonna be? Drive.
Muy bien, ahí teníamos. Entonces, me gusta. Sí. Vi parte de este tráiler, vos sabés, que ahora mirándolo me acordé. Te iba a decir, me dijiste, no, pero ¿dónde viste el tráiler? No, me suena. Ponete de acuerdo. Rosario ya se anotó para ir. Bien, sí. Así que tenés que es ponerlo. un tipo de películas que a mí me gusta. Quizás no a ver, yo puedo tener algún otro género que aprecio más, pero no la pasas mal. Y, sí. Y además es una que muchas veces es una fija que tenés gente que le gusta diferentes perfiles de película y esta como que todos comparten el que, che, vamos con esta que la podemos ver todo y nos agrada. Totalmente. Pasamos a la siguiente. Sí. Sonido de libertad. Hoy me trajiste todo en inglés acá porque sí, Sound of the Thriller, thriller y drama es lo que en realidad terminaría definiendo este tipo de película en cuanto a su género, porque en realidad estamos hablando de una película, de hecho, bastante especial, una película que trata sobre justamente la trata de niños, o sea, lo que es el tráfico de niños y demás, es un tema muy delicado, en donde es una película americana, pero con varios involucrados que son latinos, una película que además se crea por medio de un crowdfunding de 7.000 inversionistas, una película que tuvo un costo total de unos 14 millones y que a la fecha, o sea, recién hoy estamos estrenando en Uruguay, ¿no? Lo mismo pasa en varias partes del mundo, ya lleva recaudado 182 millones. Wow. O sea que sí, viene siendo bastante taquillera. Lo cual eso linda de cierta apuesta, manera entonces. es una linda apuesta, sí, viene bien. Y bueno, y después queda a ver cómo responde el público uruguayo en una temática que obviamente es muy polémica, genera mucha controversia, pero que de cierta manera yo soy de las personas que... tampoco. Claro, soy de las personas que a veces digo, bueno, está bien, capaz que esto nos hace ponernos por lo menos un poco más sensibles y recordar que el mundo no está tan bien como a veces creemos que está, ¿no? Porque a nosotros nos está yendo bien, pensamos que hay cosas, o nos olvidamos de que hay cosas complicadas que están pasando, ¿no? Y que en el 2023 siguen pasando. Muy bien. Bueno, linda apuesta, vamos a ver el tráiler. I don't think I can do this job, Tim. As soon as I lay down, all I see are those kids' faces. How long you been doing this? 12 years. How do you do it? It is the fastest growing international crime network that the world has ever seen. It has already passed the illegal arms trade, and soon it's gonna pass the drug trade. Señor Timoteo, tú rescatas niños, ¿verdad? Quizá puedas ayudarme a encontrar a mi hermana. Imagine walking into a room right now, seeing an empty bed. What would we do? We're Homeland Security. You know we can't go off rescuing kids in Colombia. This job tears you to pieces. This is my one chance to put those pieces back together. We're talking about extracting an 11-year-old girl from an army of rebels. Not just her. I'm talking about rescuing hundreds of kids. She could be a block down the road, or she could be in Moscow, Bangkok, LA. Over 2 million children a year are being sucked into the deepest recesses of hell. If we do nothing, someday it's gonna reach the likes of you. What if this was your daughter? Wherever I go, I'll find my way home. Fuerte, ¿eh? Sí, ¿no? Y además no solamente las escenas, sino también los comentarios, ¿no? Sí. Los planteos, las preguntas, es como... Pero bueno, a ver, es una película no apta para sensibles, diría yo. Totalmente. Pero Totalmente. igual, no sé, yo soy de los que me gusta ese tipo de película porque me hace reflexionar desde desde el constructivismo, ¿no? De lo positivo y no desde el... Yo no me gusta nunca en la vida estar desde el rol de víctima, no soy una persona que va siempre desde el otro lado y le busco el lado bueno, positivo o por lo menos
que me sirva de aprendizaje, de enseñanza, como para sacar cosas buenas y tal. Yo lo veo así, ¿viste? Sí, eso sin duda, eso sin duda. Quiero preguntarle a nuestro selecto jurado, ¿Para ¿qué qué les está ocupado? parecieron? ¿Para qué está ocupado? Porque el jurado está hablando por celular en este momento mientras estamos todos trabajando. ¿Qué les parecieron los estrenos? ¿Irían? A mí me gustó más el segundo, me gustó más A el mí segundo. me gustó más el primero. El primero puede y debe rendir más. El Porque segundo- Liam Neeson es de mis actores favoritos. Vamos a deliberar. ¿El primero o el segundo? El primero. Sí, pero yo me gusta más ese. Bueno, el primero. El primero. ¿Te puedo hacer una el consulta? café flojo, ¿Qué es el, Flojo. qué es el papelito que tenés ahí? Como si Esto- fuese un arma letal. Eso es una bolita de papel que me tiró un amigo mientras que pasaban los trailers. Yo lo que quiero decir que acá Un los amigo vestido de proyectiles azul de acá, oscuro. ahí, Sí. no, es horrible lo que está pasando en este Sí, programa. un señor que da cartelera No hay de cine decoro, me no hay lanzó decoro. esto mientras que yo tomaba el café. No, si Adelante, cae adentro del señora café, yo te Rodríguez. quiero ¿Sabés qué es lo peor, El Miguel? enchastre Que no que se dejaron nada para convidarte. No, o sea, no. nada. Yo que voy vaya a un ir. poquitito. Pero escucha, ofrecimos. el goteo Le ese da para ofrecimos. 5 litros más hasta mañana. De mañana está goteando. Toma todo el canal Está y lindo. sigue. Yo me voy a pedir el día libre para preparar el café antes de... Franco, un placer como siempre Como tenerte. siempre, el placer es mío, muchas gracias y bueno, nada, aprovechen que se anunció lluvia, así que es buen Ideal momento para ir al cine. buen momento para ir al cine, aprovecharse de una salida en familia, con amigos, en pareja, lo que sean, o si están aburridos como Julio, poder ir al cine o algo, no sé Julio, Perfecto. capaz que puedes hacer alguna de las tortas esas que a veces le quedan bien, vamos a decir a veces.